Nthawi ina yake mkulu wina wa mpingo wa apostole Subiri anali akumayenda malo osiyanasiyana kumankana alalika uthenga wa Mulungu, koma vuto analibe malo olo nyumba yoti akalalikiralalikiramo nkumakapumamo. Komano Asubiri anali ndi khumbo lokhalo loti nthawi ina nditazakhala ndi malo angaanga ndizasiya zoyendayendazi nkumazakhala malo amodzi pa tchalichi panga ndi anthu onditsatira nkumawaphunzitsa pamenepo. Koma tsiku lina munthu wina wake anamuuza munthu wa Mulunguyo za mfumu ina yomwe inali yokoma mtima kwambiri kwa wina aliyense, ndipo anadziwika ndi mbiri yoti munthu akawapempha china chilichonse iwowo amapereka. Ndipo mosataya nthawi Asubiri analunjika kumenekoko ndi chikhulupiriro choti akangondigayirako kamalo kena kake kakang'ono ndimange katchalichi nkumakhalapo pamenepopo. Anafika kwa mfumuwo, anapeza anthu ochuluka akupempha zosowa zawo, ndipo mwamwayi nthawi ya Asubiri inakwana yopempha. Amfumu, ine sindikufuna zambiri ayi, ndikungofuna kamalo kochepa koti ndimangepo katchalichi nziphunzitsa pamenepopo basi. Amfumu anamwetulira nkufunsa kafunso ka simple nati, munthu wa Mulungu, mumafuna malo ochuluka bwanji kwenikweni? Asubiri anakhala chete nkuyamba masamu yekha mmutu mwake amvekere, 1 acre ndiyokwanira, komano wait, mfumu iyi ikuoneka ndi yabwino kwambiri, itha kundipasa pa ndi mwina ndipemphe 2 acres, kapena 5 acres. No, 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 ngati ndikumangapo tchalichi bwanji osapempha 10 acres? Oh yes, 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 10 acres olo 12 ndiyokwanira. Zonsezi zimalankhulidwa m'malingaliro chabe, ndipo sanayankhe mwachangu kuyiyankha mfumu ija. Ndipo amfumu ataona kuti Asubiri akuchedwa kuyankha, amfumu amvekere, munthu wa Mulungu, mukuonekatu mukuvutika ndi malingaliro, ndingopanga mwachidule, mutha kulowera mbali ina iliyonse komwe mungafune, kaya kumpoto, kummwera, kuchokera panopa lowerani komwe mungakonde, ndipo land mutayikwanise kuyendayo kufikira dzuwa lisanalowe yonse ndi yanu. Koma ndili ndi condition imodzi, mwayenera kubwerera kwa ine dzuwa lisanalowe. Yendani mmene mungafunire, ndipo malo onse mutakwanise inuyo kuyendawo amenewo mutenge, koma osayiwala condition yangayo. Ndipo ngati simubwerera dzuwa lisanalowe ndiye kuti mwaluza china chilichonse. Asubiri anali okondwa kwambiri. Zikomo mfumu, ndinu munthu wabwino kuposa anthu abwino onse, anatero Asubiri poyamikira. Mosataya nthawi munthu wa Mulungu anayamba kuyenda, ndipo anakwanisa kuyenda malo aakulu bwino okwanira. Koma njiruno inamupola nati, nditati ndiyende changu ndikhala ndi malo ochuluka zedi kuposa wina aliyense. Pompo anayamba kuthamanga liwiro munthu wa Mulungu. Amfumu poona kuti munthu wa Mulunguyu wagundika kufuna nthaka yonse ikhale yake, anatuma anthu awiri pa mahosi nati, kampaseni munthu wa Mulungu amene yuyu madzi angakomoke, akwanirise zokhumba zake, apange cover nthaka yonse atenge iye ikhale yake. Asubiri anathamanga liwiro lomwe sanathamangepo chiyambireni. Anadusa nkhalango yayikulu, ndipo anthu otumidwa aja anayitana, munthu wa Mulungu, munthu wa Mulungu, tayimani, imwani madzi mupumeko pang'ono. Koma munthu wa Mulungu anakana nati, ndili busy yayikulu ndipo ndilibiretu even nthawi yoti ndingamwe madzi, tathokoza poti mmafuna kundipasa madzi, anateno akuthamanga liwiro losayima lija. Dzuwa limang'amba zosacheza zija, thukuta ngati mvula ikugwa, koma Asubiri osayima, mapumidwe akuwavuta, koma atani poti malo akuafuna akhale ndi malo ochuluka kwambiri. Anafika pa mtsinje wina yekha nati, mtsinje uwuso tubola ukhale wanga, nayamba kuwuzungulira onse kuti ukhale mkati mwa malo ake. Kenako ati, iyi dzuwa likukalowa, ndayenera kubwerera. Ndipo ndiye kunali liwiro kuposa loyamba lija. Koma mwamwayi pomwe dzuwa limatsala pang'ono kulowa, anapezeka wafika pamaso pa mfumu, kufikira kugwa pansi ndi kutopa, kudwalika kwa serious nkuyambika kamba koti anataya madzi ochuluka mthupi, ndipo kugona pansi kumenekoko anagonako, ulendo wa imfa ya Asubiri unali omwewo. Amfumu anapukusa mutu nati, malo apa dziko lino lapansi sanali owonongera moyo wako, wangopita chabe kusakasaka zinthu zomwe sizimatheka kuti uzipeze pa dziko pano. Dziwani kuti ndithu moyo wa pa dziko lapansi ndi masewero wachabe, chokometsera chabe, chonyadilisa pakati panu pa ulemerero ndi kuchulukitsa chuma ndi ana, pomwe zonsezi sizikhala nthawi yayitali. Ndipo fanizo lake lili ngati mvula yomwe mmera wake umakondolesa alimi, kenako umauma ndipo uwona uli wachikasu, kenako nkukhalanso odukaduka, owonongeka. Koma tsiku lomalizira kuli chilango cha ukali ndi chikhululuko komanso chikondi chochokera kwa Mulungu. Moyo wa pa dziko lapansi suli kanthu koma ndi chisangalalo chonyenga chabe. Nkhani iyi ndapangayi si ya munthu wa Mulungu Asubiri ayi, koma ndi ya inu ndi ine. Tili busy nafe kuthamanga liwiro mu speed yayikulu kwambiri, kuthamangitsa makobiri, maudindo ndi zina zambiri za dziko lino, zonsezi kuyiwala kuti tanthauzo la moyowu si liwiro koma nkukhala nkumadekha. Nkhani iyi ikutiphunzitsa kuyipa kwa kusakhutisidwa ndi kufunafuna kosalekeza mopyola malire, mpaka kuziyiwala tokha zoti tikufunikira kudya kapena kusamba kumene. Achaini achefe nkumati kuthamangisa mafailo, nthupi nkumanyolola. Phunzirani kudya mwasakazo. Moyo uno ndi waufupi kuposa mmene mukuuganiziramo. Mwina ndi lero lino kukhala tsiku la imfa yanu, mwina ndi wiki ya mmawa, mwina ndi mwezi wa mmawa inu, koma chiliwiro chosalekeza, kusaka mosalekeza, kusaka mosaziganizira nokha. Siyani kupanga mpikisano oti simungawine. Mtima wa munthu nthawi zonse umafuna zonse za dziko utapeza, olo utakhala ndi zochuluka motani. Lesson ina kwa munthu wa Mulunguyu ndiyoti kulibe kusaka koti mpaka kupanga sacrifice tokha. Kumenekoko sikusaka koma kudziononga. Ngati Asubiri ankakhulupirira kuti akathamanga liwiro ndiye kuti akhutitsidwa ndi malo akulu, ngati ifenso mmene timanenera, kazangokhala ndi chakuti nzakhala ndafikapo, koma ukachipeza nkuyambanso, ndikazakhala ndi chakuti nzakondwa. Izi zimangokhala tikuzinamiza, chifukwa munthu sakhutitsidwa ndipo kusaka kulibe pamapeto. Tangoyenera kuzipasa tokha malire ndi nthawi yopumisa maubongo athu komanso matupi athu. Uthenga uwu wapangidwa sponsor ndi ya Makawe Recruitment and Traveling Agency, madolo okhawo akuthandiza anthu mu nkhani ya mavisa aku South Africa mosavuta, kuyambira ma working visa, spousal visa, school visa ndi mavisa ochuluka omwe sindingakwanise kuwatchula. Koma dziwani, kujoni pano akugwira. Mukhaliranji mothawathawa dziko lapansi la Mulunguli? Ingopangani zoti mukhale ndi zoziyenereza polankhulana ndi ya Makawe Recruitment and Traveling Agency pa 0789286265. Ndipo omwe muli ku Malawi, imbani pa 092 464 6434 o 082 503 382. Ndipo pamapeto pake osayiwala kupanga like, comment and share nkhani ya Mr Subiri.